Heinrich, your reign of terror must end. You fool! You know as well as I that I cannot be destroyed. A prison, then. May the fates hold off the coming of the storm. Return to Castle Wolfenstein immediately. Notify Herr Himmler. We've found him. Okay, Leit, hab i die Ehre. Mir probieren's widder mal mit einem Klassiker. Die Rede is von Return to Castle Wolfenstein. Denn wie mir wissen, Nazis laden zum Ballern ein. Ja, pass auf. Mir legen gleich mal los. Und ich tät mal sagen, mir spielen die ganze Sach auf der härtesten Stufe. Denn von nix kommt nix. Und ab geht's. Come in. Well, Jack, have we heard anything? Yes, sir. We've just received a coded transmission from Kessler, our contact in the Kreisau Circle. And? Both agents have been captured and are being held in Castle Wolfenstein. Damn. Call a meeting, Jack. Yes, sir. All right, gentlemen. Now let's go through it again by the numbers. What did we miss? Well, here's what we know. This is Castle Wolfenstein, located in the Harz Mountains of northern Germany, property of Heinrich Himmler. Now, we've known of the existence of Castle Wolfenstein for some time, but we've only recently heard reports from our Kreisau Circle contacts in the German resistance regarding bizarre occult rituals taking place there. Now, these characters are part of Himmler's newly formed SS Paranormal Division, a small but elite group comprised of members possessing above-average IQs and backgrounds with the occult and/or paranormal. The one in charge is this woman, Helga von Bülow. Our Kreisau contact in one of the villages below the castle has informed us that she and other members of the division have been recently deployed to the area. The kraut with the monocle is one Wilhelm Strasser, also known as Death's Head, a brilliant and ruthless scientist who heads up Himmler's Special Projects Division. Special projects? It's marvelously vague. Well, we know it encompasses all manner of advanced weapons research, including rocketry. It's also rumored to involve ultra-secret research into chemical and biological warfare. Charming. But at the moment, we don't know how it ties in with this massive archaeological dig near Castle Wolfenstein. So, advanced weapons, rocketry, chemical and biological research. Now the occult. Still doesn't add up. Well, that's why we sent our boys in there. Jack, what are our options here? Well, we could send a backup team in behind them. Or? Or we sit tight and hope that they can find a way out. It's your call, sir. Well, looks like we play the waiting game. Your orders, Herr Doctor. Go and get the other one. This one is almost finished. Jawohl. Now, let's try it again, shall we? Who do you work for? Nazis, Monster und dunkle Magie. Der perfekte Arbeitstag. Pass auf, mir haben da gleich mal eingekerkert. In Wolfenstor. Pass auf, meine Steuerung. Wie die vertraut mache. Da hab ich eine Luger. Da tu ich mich ducke. Ja gut, ich kenn mich aus. Und renne tut er wie ein Blöder, schü. Der ist auf Speed, tät ich sagen. Und der Plan war, was war der Plan? Pass auf, Castle, die Tram, Midstation. Entkommen. Mache mer. Wir checken aus. Ja, da checken, sind mer Profi. Ja, Mann, so richtig oldschool, gell? So gehört sich das bei einem Klassiker. Kuckuck, ihr Nazis. Ich hau euch ab. Yes, yes, yes. Du, so, wie schaut's denn aus? Schnell speichern. Hab ich. Mein bester Freund, gell? Auf der ersten Stufe. Aha. Ah, there you are. Und, Herr Doktor, wie Doktor? Shackle that one to the wall and take the other one off. Die Sau stich ich ab, gell? War das mein Kumpane? Ja, du Sau. Weiter, der Stocher. Alter, den haben sie gegrillt, oder was? War eine wissenschaftliche Grillparty. Alter, ein paar Knochen. Alles, was er wollte, war Kugeln. Oder was? Kugeln oder Goodies, nix, gell? Grad so Pritschen, so rostige. Alter, was schreibt denn hier? Aha, entkommen bin ich schon mal. Aber da vorn lauern se, die Säcke. Alter, auf rechte Maustaste springe. Good luck. Danke, Billy. Achtung, ich komm jetzt. Oh, gibt nur noch. Da ist zu. Moment, den erwisch ich. Jawohl. Zermessert. Oh, fällt das auf? There he is! Stop it! Maul, du Depp. Die Schnauten poliert. Oh, hier da, mit der MP. Die kann ich auch brauchen. Pass auf. Zutreten kann ich auch wie ein Damischer. Das schwarze Korps. Aha. Der Sturm der SS. Ja gut. Mehr Knarren. Medikits. Ein Fahndel ist recht oben, gell? Diese Scheiße da. Die Munition. So mal. Wo war die Munition? Hey, geht zu, geht das auf? Nein. Wahrscheinlich is ein Trick dabei. Aber auf den scheiß ich. Alter, die Fännel werden immer größer, gell? Mehr Propaganda. Major Jürgen. Aha. Der Security-Offizier. Ich glaub, den lern ich bestimmt noch kennen, den guten Mo. Hallihallo, wie is's Wetter? Bissje neblig, aber geht noch. Kann schlimmer sei. Is someone there? Wer is halt? Der Bio, du. Du dumme Sau. Also, derschossen hab ich, gell? Und auf die Schnauz hat er gehaut. Ja, spritzt ja Blei hier. Die tu ich ja. Okay, Mann. Ein ganz Schloss voll Nazis, gell? Was müssen wir? Was sagst du, nach drüben oder nach drunten? Hebt mich auf. Und ich hab das Spiel schon gespielt, gell? Auf der PlayStation 2. Im Stream. Er streamt nimmer. Und, warst du Jürgen? Niki? War der Lanzer Hans? Ja, Scheiße doch. Da gibt's Munition. Ein Fernglasl. Das is nur so. Ein Sniper, warte mal. Oh Scheiße, auf die Entfernung. Der fickt die gar nicht da. Schluss damit. Ja, schau mal, die so. Nazi-Gold. Is ein bissje Gold. Aber Meister, was gibt's denn drum? Ein Fändel, toll. Ja, da war ich grad wieder da gekommen. Alter, die Brittel, na gut. Weiter gespeichert und da is sie. Aber im Gleichschritt. Oha. Eine hat er mir verpasst, der Rotzbub. Feldkommandeur, bist du daheim? Nicht daheim. Der beim Scheißen. Der seilt Nazi ab. Ah, das is ein Karabiner. Ich glaub ihm. Ich mein, ich brauch den nimmer. Pass auf. Auf der einen Messer, zwei Luger, drei MP, vier Karabiner. Ich hab nicht. Sauber. Ja, sag mal, es wird noch heikel, oder? Hab den Schwierigkeitsgrad. Wenn die treffe gut. Wer is schon da so? Die Nachbarn von unten, oder was? Hab ich Granaten? Medikit. Da hängt die andere dumme Sau. Super. Oha. Die Nachbarn. Die wollten sich beschweren. Bei der Gaudi da rum. Und Nochbarsbua. Nochbarsbua. Ui. Aber muss ich da obi? Des is der Plan. Wahrscheinlich, oder? Da bin ich umimarschiert, da durch, dann treff ich mich da obi. Ja. Oh, Scheiße. Drei Punkte noch. Geil, über die so. In diesem Deal. Gibt ein Secret. Aber ich befürchte, ich bin gleich tot. Ey, war die Tür? Warte mal. Scheiße, gstolpert.